Ga Shagawp laika daw kaba 22 kaji 6. Ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi, lam n yit na ra ai. Ehpesu laika daw kaba 6 kaji 4. Nanhte mung, nu wa ni e, nanhte a kasha ni hpe masing hkum shapawt myit, dai Madu a sharin achyin ai hte daru shadum ai lam hta shanhte hpe bau maka nga mu. Luka laika daw kaba 2 kaji 52. Yesu gaw hpaji byeng-ya kunghpan wa ai hte gawng shingyan kaba wa nna, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, myi man pa wa nga ai. 127 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 3 kaw na 5. Yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai, kana nsi naisi shabrai rai nga zawn rai nga ai. Share wa a lata na pala zawn prat ram yang, na a shadang sha ni rai nga ma ai. Shi a pala n dum, dai hta jahpring lu ai wa gaw a nga ai. Mare chyinghka e gumlau ni hte ga tsun yang, shanhte kaya kahpa hkrum na ma ai n rai. Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai laban bai re na i, anhte KBC kaw na masat ai i, ndai Hkristan hpaji dap kaw na anhte ndai woi awn ai program langai rai nga ai ma ni hpe e masat shagrau ai. Anhte kanu kawa nga jang gaw, kanu kawa ni hpe gaw masat na shagrau ai chyeju dum ai le i. Ma ni hpe rang gaw masat rai na, dai ni anhte kanu kawa ni, kahpu kana ni akyu hpyi ya, shaman ya nhtoi re i. Ndai bat na ndai KBC kaw na hkyen lajang shagun ya ai, ndai ma masat laban nawku program mungga gaw, anhte laika man 10 du hkra rai nga. Grai galu hku hkyen ai i, bai hti yang grai mung bai hkrak ai i, ndai atesik mahkra nan hkyen lajang hku rai nga. Ndai hpe, ndai bat na ma ni masat laban nawku hpung a matu mungga hpe hkyen lajang ya gaw, anhte Myitkyina ginwang a Chyum jawng up, ningtau Chyum jawng up rai nga ai sara num Hka Ing hku na hkyen lajang ya ai mungga re i. Mungga ga baw hku na gaw, ndai hkringhtawng kaja shachyaw la lu ai ma ngu ai rai nga ai i. Dai ni anhte a ma ni hkringhtawng kaja shachyaw la hkam la lu na matu, anhte kanu kawa ni yawng gaw ndai hpe ra chyalu i, ndai hpe sharawng awng chyalu rai nga ai. Ndai anhte dai ni anhte hpe hpan hpajang ai Karai Kasang a lam hpe bai yu yang mung, htaw anhte Eden sun hta i, hpan hpajang lam mahkra hpe grai hkum tsup ai hku na hpajang ngut ai hpang, shinggyim masha hpe hpajang ai i. Dai ngut ai hpang, Karai Kasang gaw ndai shi hpan hpajang ai lam ni hpe yu rai na i, Adam hte Ewa hpe tsun ai, lit ni jaw ai. Dai ni ndai mungkan i, ndai hpan hpajang hta nga yawng dang hta mahkra hpe makawp maga na, shalaw jahtam na, lit kaba dai mung jaw ai hku rai nga i. Tsun nga nga yang, dai ni ndai Karai Kasang a hkringhtawng kaja hpe, ndai Adam yan Ewa shachyaw la re na gun hpai sa wa na matu rai nga i. Shi gaw hpan da ya sai, n nga hpe nga hkra galaw da ya sai i. Ndai nga hpe shagrin sa wa lu na matu gaw, ndai shi hpan hpajang ai shinggyim num shinggyim la hpe lit jaw ai hku rai nga. Da jang ndai gaw tsun nga nga yang, dai ni hkringhtawng kaja hpe shachyaw na lit jaw ai lam hta, anhte yawng chye hte maren i, dai ni anhte ndai hta gaw lit hprai mat wa lam nga ai i. Bai rai na ya, anhte dinghku shagu hpe mayat anhte ndai hti lai mat wa sai, ndai Shakawn Kungdawn 127 hta e i, lai wa sai bat mung, anhte ndai hpe tsun sai i, da jang gaw, ya dai ni anhte kaning hku shagu hta e ndai ma ni anhte hkam la lu ai ndai ngu gaw, majoi ndai kaning hku de na majoi hkam la lu dai hku n re ai i. Ndai ma hpe hkam la lu ngu Karai Kasang gaw ndai dinghku kata hta sut hku na i, anhte hti yu ga i, kana sali wunli i, sali wunli, ndai kana sali wunli shabrai i, sut hku na jaw ai i, chyeju hku na jaw ai re i, da jang, Ya ndai kaning shagu hpe sut hku na jaw da ai ndai ma ni, kaning shagu a sut hku na bai rai wa lu na matu gaw, ya dai ni na ndai mungga ga baw hta anhte dik tup hkra anhte kanu kawa ni shakut ya ra hku rai nga i. Ndai, anhte ndai Karai hpan hpajang ai ndai dusat yam nga ni hta yu yang i, dai ni anhte shinggyim masha ni gaw, htu kaga dusat ni zawn rai, ya shangai dat, ya kalang da lu hkawm sa, lu kagat sa, arai nga tim tinang nan lu tam sha ai hpan gaw n rai nga i. Ndai kanu kawa ni a pawm ai, bau ai, shalat ai, chyu jaw ai, shaning nhtoi hku na ngang na dik htum, anhte shinggyim masha ni rai na re i. Htu u tsa ni, u ni mung i, kalang ta gaw shanhte nu tam sha rai timung, nhtoi ahkying hku yu ga nga yang, anhte shinggyim masha gaw, nhtoi na dik htum ndai kanu kawa a makawp maga, kanu kawa a jaw lu jaw sha ai, ndai hta e anhte kung wa ra i. Dat jang, dai ni, ndai hkringhtawng kaja hkam la lu hkra gaw i, ndai, dai ni na anhte a punghtang hpaji kaw na nga nga yang, myi moi de anhte kanu kawa ni n chye i, shangai shaprat sa wa jang hte, ga chye shaga wa jang, dai shaloi de anhte sharin ai ni law law, htaw anhte kaji kawa ten hta nga lai wa sai i. Ya dai ni na anhte hpaji prat tsaban 21 hta gaw i, ya anhte ndai lam hpe grai hkawn taw nga sai ten re i, htu hkritung kaw na nan anhte sharin sai i, kanu kawa ni law law nga i, ya dai ni tsaban 21 hta ngai mung kawa langai gaw re wa, rai timung, dai hkritung kaw na sharin ai kaw gaw ngai n lawm ai hku rai nga i. Rai timung, ya dai ni hkritung kaw na nan sharin shalat hpang dat ai ma gaw, teng sha dai ni ndai hkringhtawng kaja hpe lu hkam la na, tsun nga nga yang, anhte hkritung kaw na tsun ya, kanu a tsun ya, kawa kaw na tsun ya, i, kanu hku na chyum laika hti ya i, shi na matu mi hti htu ma gaw da rai du nga i. Ndai lam ni gaw ma gaw ndai shangai shaprat sa wa hte mungkan na i ndai anhte mai kaja hkringhtawng law law hpe hkam la lu na, htu Madu Yesu Hkristu jaw ai ndai ga shadawn na i nli gat hkai shaloi, ndai ga sau n bung ai le i, htu lam kaw hkrat ai, htu nung kaw hkrat ai, ju hpun kaw hkrat ai, ndai namhpun hte kaja ga sau kaw hkrat ai nga tsun ai i. Dat jang gaw, ndai hkritung kaw na nan anhte ndai sharin shahpat ai lam hpe anhte galaw ai rai yang gaw, ma ndai gaw shangai shahkrat hte shi she n kung tim, ndai myit masin kung wa sai hku nga i. Ndai mungga hpe hkam la lu na myit masin gaw namhpun kaja rai taw nga sai. Ya ndai hku rai nga. Dai majaw gaw, ya dai ni i, anhte ya ndai gaw kanu kawa ni nga ga ai i, ya dai ni ramma ni, dai ni na mungga gaw anhte hte n seng ai, n re, nanhte hte grai seng ai i, manyet sara tsun sai. Ya sara hku na mung i, dinghku de wa shaloi, htu, ya sara jan wa hte dinghku de na ngu dai myit ai rai nga i. Ndai bai lu wa na ma ni hpe gara hku sharin na ngu dai shawng gaw mahkyen lamang n nga, ndai grai shut ai i. Dai ni ndai anhte ramma ni hku na gaw, dai ni nanhte dinghku n de shi rai timung, nanhte de wa na, de wa hkying ten hta, ndai lam ni hpe tau hkrau rai na, anhte hkyen lajang ra hku nga. Ya ngai mung, nye a ma kaw hpe i, ya ma mali lu kaw na i, ma kaw hpe ndai kawa langai hku na i, ndai sharin shahpat ai lam hta gawng kya lam htu kaga ni hta nga grau law ai i. Hpa majaw ta nga ndai, ngai gaw hkyen lajang ai lam n nga na re i. Nang kanau ni a ntsa chyawm gaw i, ngai kaw mung mahkrum dup nga wa sai, kana marang e i, nga wa hpang re majaw gaw, ndai kanau ni gaw chyawm gaw, loi mi grau rai na, lu sharin ai, lu shalat ai, ngai hku na mung lu shadik shatup ai lam ni law law nga ai. Ndai gaw ya dai ni anhte ramma ni, nanhte hkyen ra ai i, dai ni anhte Hkristan kaning hku ngu gaw magawn n mai de ai i. Hkristan kaning hku ngu hpe anhte de sa wa yang, ya dai ni na ndai, anhte dinghku shagu hpe Karai Kasang gaw sut hku na jaw ai ma ni i, hkringhtawng kaja, anhte kanu kawa ni a hkringhtawng kaja i, anhte kanu kawa ni a, htaw shanhte a matu kaji kawoi ni a hkringhtawng kaja ndai ma ni hkam la lu na matu gaw i, dai ni anhte kanu kawa tai ai ni hta lit grai kaba re i. Dai majaw ya ndai hti lai mat wa sai Chyum daw ni hta yu yang, Shakawn Kungdawn 127 gaw i, dai ni anhte sut hku na jaw da sai ndai ma ni gaw, dinghku shagu a matu, manu dan ai, manu byet lu ai sut ni langai hkrai byin tai sa wa lu na matu, grai ahkyak ai i, ndai hpe e, ndai hku byin tai sa wa lu na matu gaw, htu shawng gaw anhte hti ai ga shagawp, 22 kaji 6, Ehpesu daw ba 6 kaji 4, ma ni hpe naw sharin achyin mai ai ahkying dan na, ma ni hku na anhte kanu kawa ni a, dai ni anhte nai myit masa i saiku lam hpe anhte dai ni chye saga ai i. Ma ni gaw dai ni anhte kanu kawa ni a ga hpe htu shanhte a asak prat hta hkan rai na, mai hkam la ai, madat ai lam, pang de pang shai mat wa i, nanhte mung ya, htu online hkan grai hti yu na re i, ma, 5 ning du hkra kanu kawa ntsa mu ai ningmu mu, myu mi i, htu 12, 13 du hkra mu ai ningmu mu, myu mi, 16, 18 htu ramma de wa ngan de n-gun ja wa ten hta, shanhte kanu kawa ni hpe bai mu gaw myu mi, i, htu asak bai kung mat wa shaloi bai mu gaw myu mi e, dai shanhte a ningmu galai shai mat wa hta hkan rai na, dai ni shanhte a hkam la lam, ning kanu kawa ni a sharin jahpat ai lam hta shanhte a hkam la lam ni mung shai mat nga ai i. Dai majaw, ndai ahkyak dik htum gaw, ahkyak dik htum gaw i, dai ni anhte ndai naw kaji ten kaw i, anhte kanu kawa ni a ndai ma ni hpe mungga hte maren sharin jahpat ai lam gaw grai rai na ahkyak ai i. Ndai ten gaw anhte sharin dat ya, shanhte na pawm dat ya lam gaw matut rai na ndai kunning hku a matu i sut nan tai wa n tai wa gaw, dai kaw, mahtai gaw dai kaw nan pru chyalu rai nga ai i. Dai jang, dai ni ndai sara ma hku na gaw lam masum hku na e i, ndai hkringhtawng hpe jaw na matu tsun nga ai i. Lam mi gaw makam hkringhtawng re i, makam hkringhtawng re. Dai ni anhte kamsham ai mungkan hta chyawm gaw, dai ni makam masham amyu myu nga i, garai nga ai mung nga, garai n nga ai nga mung nga ai i, garai nga ai nga gaw chyawm, ndai gaw chyawm kam taw nga gaw pyi bai shai ai, bai garan ai, n bung ai lam law law nga nga ai i. Ndai gaw htu anhte kaji shaloi kaw na nga yang ya, dai ni na makam masham ni gaw grau law mat sai i, ung ang na zawn re, ndai makam masham lam hta anhte chye na na zawn rai na, n chye na na zawn re makam masham ni law law dai ni nga nga ai i. Dai jang gaw, ndai makam masham hkringhtawng kaja hpe dai ni anhte hpe shaman ya nga ma ni hpe anhte jaw lu ai kanu kawa ni anhte tai ra nga ga ai i. Ndai makam masham hkringhtawng kaja hpe ndai chyum mungga hta jaw lu ai gaw, ndai Timohti a lam hpe sara ma grai rai na ga shawn jaw da nga ai i. Timohti gaw i hti kaji shaloi kaw na, ndai gaida kasha rai ang ai i, gaida kasha kaw pyi, ndai kawa gaw kaga makam masham re ai i, kanu hte kawoi dwi gaw, ndai anhte dai ni na hku nga Hkristan makam ngu ga le i, Yesu Hkristu hpe kamsham ai kanu hte kawoi rai nga ai. Dai kanu hte kawoi a makam masham hkringhtawng hkrak hpe shi hkam la lu ai lam gaw i, htu kasa Pawlu hku na i, kasa Pawlu gaw dai shaloi gaw kasa rai taw nga sai i, shi a sasana mu magam hta ndai ramma rai nga ai i, ndai Timohti hpe shi jai lang ai. Dat jang, ndai Timohti a makam masham arawn alai mahkra tsun ra rai taw nga, ndai hpe bai yu dat yang, kanu kawoi ni a makam masham hkringhtawng hpe hkrak sha ndai shabrang wa lu da nga ai ngu hpe, ndai kasa Pawlu hku amat jaw ai i. Jaw rai na, ndai grai kaba ai nawku hpung hpe i woi awn na hkying dan hta ndai Timohti hpe shagun dat ai laika langai lahkawng bai shagun rai na, n-gun jaw ai, hpaji jaw ai, hpung masha ni hpe woi awn ai hkying dan hta gara hku myit mang rai na, shakut shaja rai na, woi awn ra nga ngu hpe pyi bai n-gun tsam jaw ai rai nga. Ngu mayu gaw i, dai ni ndai Timohti hku na makam hkringhtawng kaja hpe shachyaw la lu nga ai kashu kasha langai re i, dai ni anhte kunning hku shagu hta Karai Kasang shaman da ya sai, ndai kashu kasha ni hpe, dai ni anhte kamsham ai ndai makam masham hkringhtawng hpe hkrak sha lu shachyaw jaw ai kanu kawa ni anhte tai ra nga ga ai i, shakut ra nga ga ai. Bai rai na, ndai ashe, ga shaka dingsa kaw na gaw i, ndai Eli gaw myihtoi rai nga ai. Shi a myihtoi hkinjawng, shi a myihtoi hkringhtawng hpe i, shi lu jaw da gaw, ndai Samuela rai nga ai. hkrak sha, ndai Samuela hpe shi a ndai makam hkringhtawng hpe lu jaw da nga. Rai timung, ndai makam sham hkringhtawng hpe hkrak sha, htu kasha yan gaw n lu hkam la ai i? Ndai gaw ningra lam gaw, kadai hpe mara tsun na i? Kawa chyawm gaw ndai Karai Kasang a amu magam hta kangka ai hte gun hpai gaw re ai i? Rai timung, kasha ni mahtang i ndai kawa a mai kaja hkringhtawng hpe n lu hkam la nga i? Ndai gaw, ndai Samuela mung tsun nga nga yang, shi a sara Eli a hkringhtawng mahkra hpe lu hkam la nga i? Ndai myihtoi hkringhtawng hpe hkam la hte maren, dai Samuela mung kasha lahkawng lu ai i? Dai jang, shi kasha ni mung shi a makam hkringhtawng hta n lu hkam la lam hpe, ndai raw sha re i, grai bung ai hku na mu mada lu ai i? Ya ndai lam gaw, dai ni, anhte kanu kawa ni hku na ndai lam hta sharin na hpa re i? Ndai myihtoi Eli hte myihtoi Samuela, shanhte nan nan gaw htu Karai Kasang man hta amat kaja shanhte lu ai i? Rai timung, shanhte kasha ni gaw amat kaja n lu mat nga i? Ndai gaw, dai ni kasha ni hpe mara shagun na zawn zawn, anhte Myen malai nga ai le i, ta-tami makau myi ba kau rai nga ai i? Dat jang gaw, kasha ni htu kaja de du na n du na gaw, htu mi anhte ma ten gaw i, sharin ra ten gaw, ya ndai ga shagawp daw ba 22 kaji 6 kaw tsun nga nga ai, ma kaji ni hpe hkan mai ai aten hta, sharin mai ai aten hta, anhte n mai tat kau ai hku rai nga i? Dat jang gaw, ndai ten hpe anhte grai rai na, manu shadan rai na, shalat ra nga ga ai ngu hpe tsun gun jaw mayu ai i? Bai rai na i, ndai, anhte Hebre daw ba 11 gaw makam sham a kaji kawa ni a makam sham a sakse ni hpe tsun da nga ai i? Abraham a makam sham hta kaning kaning re a majaw, Abraham gaw i Karai Kasang man hta dingman ai wa re ngu ai hpe masat hkrum nga ngu ai, ndai makam sham hkringhtawng hpe ndai Hebre daw ba 11 gaw tsun da nga i? Ya ndai makam sham a kaji kawa ni mung, shanhte a makam sham hkringhtawng hpe, ndai kasha ni hpe dinghku kata hta lu jaw da ai lam ni hpe, anhte ndai tatut anhte mu mada lu ai i? Dai majaw, ya dai ni anhte makam sham kaji kawa ni a dinghku kata hta kashu kasha ni hpe, ndai hkringhtawng kaja ni lu jaw da, lu ginlen da ai hte maren, dai ni anhte kanu kawa ni yawng mung dai ni, anhte hpe Karai Kasang hku na shaman da ya sai ndai ma ni hpe, ndai nampat langai ahkyak dik ai makam sham hkringhtawng hpe anhte lu jaw ai ni, ma ni hku na hkam la lu hkra, chye la lu hkra, anhte shalat lu ai kanu kawa ni tai sa wa ga, ngu na tsun gun jaw mayu ai i? Bai rai na, nambat lahkawng hta gaw ndai hpaji hkringhtawng re ai i? Dat jang, ndai hpaji hkringhtawng gaw i lai wa sai bat mung tsun sai. Dai ni hpaji a ningpawt gaw i, hpaji byeng-ya a ningpawt gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai nga na, anhte lai wa sai bat mung ndai lam hte seng rai na, grai rai na, ndai ga shagawp laika ni hta hpaw hpyen da lam ni hpe anhte grai tsun sai i? Dat jang, ya ndai Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye hkra, ma ni hpe anhte shalat dat ai rai yang i, ndai ma ni gaw i, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte maren, dai ni shanhte hta ra kadawn nga ai, ndai dinghta mungkan ga ntsa hta gara hku sak hkrung hkawm sa na ngu ai, gara gaw shut nga, gara hku jaw nga ngu hpe chye rai na, dai kaw na chye lata la lu na, ndai n kaja lam hta gara hku lai di lu na ngu ai, ndai hpaji byeng-ya hpe hkam la lu na lam gaw, ndai Karai Kasang hpe hkrit hkungga kaw na, anhte hkam la lu na re i? Dai majaw, ndai hpaji hkringhtawng hpe mung ndai ma ni hkam la lu hkra i, dai ni anhte kanu kawa ni gaw, nambat langai i mi na, ndai makam sham hkringhtawng hta ndai ni mung lakap mat wa hku rai nga i, ndai Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye ai ma ni byin tai hkra, anhte shalat dat ai lam gaw, shakung dat ai lam gaw i, ndai hpaji hkringhtawng hpe mung anhte jaw dat lu ai lam mung, dai kaw mung hkyawm mat ai hku re i. Bai rai na, ndai masum hta gaw anhte chyeju hkringhtawng, chyeju hkringhtawng, ndai gaw i, anhte grai rai na, dai ni, ndai chyeju hte sha, anhte ya chyeju aten ladaw hku na mung anhte masat nga hku rai nga i. Dai ni anhte a ndai Karai Kasang kaw na, Yesu kaw na anhte hkam la lu ai, ndai hkye hkrang la lu ai chyeju mung, dai ni anhte kamsham ai marang e anhte hkam la lu ai chyeju rai nga. Dai ni anhte langai hkrai, shani hte ni anhte sak hkrung hkawm sa nga lu ai mung, dai ni Karai Kasang anhte hpe bau maka ai, anhte a chyeju rai nga. Dai ni ndai chyeju lam hte seng rai na gaw, Karai Kasang shi hku na mung anhte hpe jaw ya shaman ya nga, bau maka nga ngu lam ni hpe mung anhte mu mada lu nga ga ai. Dai hte maren mayat anhte hpawng hpaw kaw tingnyang up wa woi hti sai i, ndai Ehpesu daw ba 6 kaji 2, ndai gaw htaw anhte tara kanu 10 hta mung lawm ai hte maren, na nu yan wa hpe hkungga lara di u, ngu gaw ndai chyeju hkringhtawng gaw, Karai Kasang gaw, i ndai chyeju ginlen ai lam hpe htuk kanu kawa ni kaw na mung jaw ya shaman ya nga ai lam, anhte mu mada lu hku re i, dat jang gaw, dai ni ndai chyeju lam ni hpe hkam la lu ai, chyeju hkringhtawng hpe hkam la lu ai ma ni tai lu na matu mung, dai ni anhte kanu kawa ni chyeju jaw lu ai, chyeju shabyin lu ai lam law law, shanhte man gaw anhte kasi kamang tai ai lam ni nga jang hte, ma ni hku na mung, shanhte a sak hkrung hkawm sa lam hta chyeju hkringhtawng hpe hkam la lu ai ma ni tai sa wa na re i. Ya ndai lam gaw mi yet tsun mat wa ndai Eli hte Samuela lam hpe ndai gaw kahtap rai na bai tsun mayu ai i. Ya ndai chyeju hkringhtawng gaw, Eli mung, Eli a htaw shi a dinghku i, Eli a dinghku hku na yu ga nga yang, Eli shi gaw htum mat ai hku rai nga i, htaw kasha ni gaw n du mat ai. Kasha ni kaw na htaw kashu ni gaw n du mat ai. Samuela mung dai hku rai nga, shi a chyeju hkringhtawng gaw shi gaw htum mat ai. Rai timung, htaw anhte makam sham a kaji kawa Abraham ni a dinghku ni kaw bai yu yang, Abraham a ndai chyeju hkringhtawng gaw, kasha Isak kaw du ai. Dan na, kasha Isak a hkringhtawng gaw htaw kasha Yaku kaw du ai. Ndai hku rai nga. Ya dai ni anhte ndai ma ni i ndai hkringhtawng kaja hpe hkam la lu ai ngu hta, ndai chyeju hkringhtawng kaja hpe mung, dai ni hkam la lu hkra i, dai ni anhte kanu kawa ni hku na, shawng nnan, ma ni hpe anhte nan chyeju hkringhtawng kaja jaw lu ai kanu kawa ni tai jang, dai ni anhte a kashu kasha ni mung, chyeju hkringhtawng kaja hpe hkam la lu ai ma ni langai hkrai gaw lahtum sut n shut i, byin tai sa wa lu na re ngu na i, dai ni ma masat laban mungga hte seng rai na ndai hte mi tsun n-gun jaw mayu ai.